Mayi ena a ku Ntcheu anandiimbira foni usiku wathawu kundidandaulira za mwana wawo amene tsopano wafika posamva, amene poyambapo adakwatiwapo ku Thyolo, koma chifukwa chonena kuti ukwati umenewu sanaumangitse pa tchalitchi, iwo ngati okhulupirira anauthetsa ukwatiwu makolowo chifukwa chonena kuti mamunayo sanali siriyasi kukhala naye mwana zaka 5 koma osamangisa ukwati wa pa tchalitchi. Ndipo mwana ameneyi mwamwayi chifukwa cha kupemphera anakumana ndi m'busa wina wa ku Kasiya amene anaonesa chidwi kwambiri ndipo anapanga naye ukwati. Komanso m'busa ameneyi, kupatula kuti ndi m'busa, iyenso ndi amapanga bizinesi, ali ndi madamu ang'ona. Ndipo kwa nthawi yayitali pa zaka zimene akhalazi, m'busa ameneyi anaonesesa kuti popeza iyeyo ndi munthu wachilungamo, anaonesesa kuti wasainirana naye mkazi ameneyi choyamba malumbiro akutchalichi, ali ndi certificate yakutchalichi. Komanso mkatikati mosainirana, anasainirananso kuti pakapita zaka 5 azamusiyira ng'ona zimenezi, chifukwa iyeyo amayendayenda kupita maiko ngati ku America, ndipo ndege si kanthu kwa iyeyo, si vuto ndege. Komano vuto limene lili ndi abusawa, limene lapangisa mayi aku Ntcheuwa kuti andiyimbire ine, ndi vuto lomenya mwana wawo. Amamumenya mwana uja, komanso nthawi zambiri amakamulumisa ng'ona, motero kuti zanazana lomweli mwana uja analumisidwa ng'ona oti mkono wace ndi mwendo wake umodzi ndi zovulala kwambiri. Ndipo iwo amandiyimbira ine ngati purezidenti wa anthu osauka kuti ndiwathandize kuti kodi pamenepa apange bwanji, chifukwa zikumveka kuti akufunanso amutenge mwanayo apite naye ku South Korea, kutinso kumeneko akaonenso madamu ena a ng'ona. Ndiye iwo akudera nkhawa kuti kodi ngati mbusa iwakwanisa zana zana lomweli kumulumisa ng'ona mwana wawo, mkono ndi mwendo padakali pano ndi zovulala, siakupeza bwino, kodi linanga akamukweza ndege kupita naye ku South Korea, mwana ameneyi akabwerako? Koma mwanayi kumulangiza umu ndi umu, akukakamira kunena kuti ine mundisiye, mundisiye. Nanga ine ndisiye ndege? Nanga ine ndisiye chuma? Nanga ine ndisiye mgwirizano? Anati pasi tinapanganatu mgwirizano wa 5 years kuti ndizatenga ng'ona, ndiye ine ndipange bwanji? Choncho mayiwa akuona kuti ubale umenewu ndiwolose ndikakutafune. Ndiye anandiyimbira ine foni kuti ndiyathandize maganizo ngati purezidenti wa anthu osauka. Inenso nditayilandira foniyi pakati pa usiku, ndinaona kuti ayi, iyi ni nkhani yovuta. Inetu abale anga ndi anthu osauka, nditani nayo nkhaniyi? Ndi chifukwa chake ndikukuwuzani inu Amalawi kunena kuti kunja uku kuli nkhani ya mzimayi wa ku Ntcheu amene mwana wake anakwatiwapo ku Thyolo, koma ukwati unatha chifukwa mamuna wa ku Thyoloyo sanamange naye ukwati, komanso sanapange naye agreement ina iliyonse. Koma uyu wakukasiya mbusayi, mwanayi anapanga naye ukwati wa patchali chifukwa iye ndi wopemphera, komanso anapanga naye agreement yokuti azamusiyira madamu ang'ona after 5 years, chifukwa iyeyo amayendayenda kupita maiko osiyanasiyana ku America ndi zina ndi zina. Ndiye pano vuto limene labwera ndionena kuti mwanayi atamenyedwa zana ku msonkhano wa mapemphero pagulu pa anthu, anamutenganso ndikukamulumisa ng'ona, ndipo ng'ona zamuluma mkono komanso mwendo. Ndiye mayi aku Ntcheu akudandaula kuti pamene patipange bwanji? Ndiyenso ine ndikukufunsani inu Amalawi kuti kodi pamene pa tipange bwanji? Bon Kalindo, the case of Saulos Chilima ndi Chakwera. Nthawi zina akuluakulu ananenapo kunena kuti padakafunda padajiwisa galu. Sikuti Mwambi umwe uja ankangonenatu iyayi, ankanenera atachiona. Komanso tu amanena kunena kuti ndiolose ndikakutafune. Umene uso unalinso mwambi wina umene akuluakulu ankanena kalero akaziona kuti zinthu sizili bwino, akaziona kuti zinthu zikupita kapena zikunkera kovuta. Akuluakulu amakonda kutulusa miyambi imeneyi. Ukamvesera ndi khutu la miseche, popeza ife kunalibe, tikumva kunena kuti ati a UTM atasambwazidwa zana lija ku msonkhano wa MCP, kumene auzidwa ndithu mawu opanda chigamba kunena kuti President Lazarus Chakwera azayima 2025, ati a UTM anali ndi msonkhano wa dzidzidzi kumene zina mwa izo akambiranako ndizonena kuti akufuna iwowo atengere nkhani ya mgwirizano pakati pa UTM ndi MCP ku khoti, kuti amakhoti akaunike nkhani iyi. Ndipo izi ndi zimene a UTM akambirana ku meeting yawo ya zulo. Ndinangofuna ine amene ndisali loya komanso ndisali jaji, ningokuthandizani inu a UTM kunena kuti nthawi zina kumakakamira zinthu umazaphesa mwana. Padakafunda padajiwisa galu. Inu mukamanena kuti mukufuna muuzidwe chilungamo, ndipo Chakwerayo akakuuzeni pakati pa anzanu onse, ma alliance partners, kuti inuyo ubale wanu watha, sindikudziwa kuti mukufuna chani, chifukwa mawuwotu anenedwa pagulu. Pajasotu agreement ija munakapanganso pagulutu, guluso la anthu ngati limene linali kusonkhano lija. Ndiye mwauzidwa kumene kuja kuti simufunidwa. Mkazi akakuuza kuti ine sindikukufuna, amakhala kuti waponda mwala, mwina ali ndi chibwenzi china, wapeza mamuna wina. Koma inu kakakakakaka kukakamira. Vuto lalitima, vuto losafuna kuchita share zinthu za gulu, vuto lake ndi limenelo. Munakakamira nthawi imeneja kumasunga zinsisi, umangonena kuti, "Ah, ndizakuuzani mawa, ndizakuuzani mawa zimene tagwirizana," pakana kukafika ku institute kukasayinira. Amene tasayinirana mu ndi 50-50. Ah, iwo azatenga maudindo 50, ifenso tizatenga maudindo 50, osaulula. Kenako ndizija zinkaoneka kunena kuti kumasankhidwa anthu osaziwika. Lero mwaziona sopano vuto lalitima kuno ku Malawi. Atsogoleri athu amaona ngati zimene iwo aganiza ndi za nzeru. Mukanakhala kuti munachita share nkhani imeneyi ndi anzanu, anzanu ena anzeru momuja mu UTM muja, akanakuwuzani kuti iyi tikuputa iyi ndi game imene iyi ndi shosholoza, kusogoloko zidzativuta. Sipakanalephera munthu mmodzi yekha wanzeru okuwunikirani kunena kuti mgwirizano umene mukupangawu ndi mgwirizano wa man to man, wanzache ndi nzache, mgwirizano wa chipani kwa chipani, si constitutional agreement. Mukanakhala anzeru nthawi imene munalumbira inu paja ku BICC kuja, wiki imene ijayo mukanayitanisa an emergency assembly, kupita anthu ku parliament ndi kukasinthanso malamulo. Izinso ndinanenapo kale mbuyomo kunena kuti mgwirizano umene ujawo ndiwandiwolose ndikakutafune, munanamizana. Mukanakhala ena anzeru mmene inu mmapangira, mukanapita ku parliament ndi kukasintha constitution. Nzanu uja anatengerapo advantage chifukwa chonena kuti mgwirizano umene mmapanga inu uja ndi wachipani ndi chipani, si mgwirizano wa parliament, si mgwirizano wogwirizana ndi makhoti, si mgwirizano wogwirizana ndi malamulo a dziko lino. Pamene pajapo ndija imatchedwa kuti kumenyedwa judo, kumenyedwa double kick. Anzanu aja pamene paja anakuchenjererani. Even mukayang'ana ku nkhani yosayinayi, amene anasayina aja, kodi anasayina aja ndi ndani? Ndi anthu anu. Chabwino, nanga anasayina ukoko mbali inayo ndi anthu awo? Pamenepo mukuyenera kuti muganizirepo msanga kuti kodi zimene tikupanga zizitipindulira? Chifukwa ulo nkhaniyo inati ipite ku khoti ndi nkhanitu ya inu ndi MCP. Si nkhani ya inu ndi ziko ndi malamulo. Ine ndimaona ngatitu mapeto anga ophunzira ndilekeze pamenepo nzeru zanga. Izi zina mukukakamirazi sizikuthandizani, malo mokuti mwina muyang'ane chisogolo chanu, chifukwa pamene paja zaoneka kale kunena kuti simufunidwa. Koma mukamanena kuti ayi, ifeyo pamene pajapo sanatchulepo za UTM, sanatchulepo za mgwirizano, chani chani, ife tikupitirirabe. Ndi apa mukunyamuka mamawa uno ulendo wakuja ku South Korea. Koma guys, ndalama anakoza kumayang'ana kuti kapena awawa akususukira ndege, mpeza kuti ayi. Kodi kapena akufuna chani? Akusowa gayiwa, mpeza kuti ayi. Mtsogoleri weniweni amayenera azikhala ndi anthu osauka. Iyi inali nthawi imene mukanachita reflect so quickly kunja kusana ache, ngakhale kuti munatulukidwa, anthu anakutulukani, koma mukanayang'ana tsogolo lanu kuti likhalebe relevance. Lero emwe uja wakutukwanani uja, wakunyozani uja, waphwanya chigwirizano uja, ndi uja akukutumani mama uno kuti mupite pa South Korea. Kodi zimenezi akupanga with a good heart? Funsotu ndi limenelo. Imeneyi ndi napuse napuse anadya mkaza chefisi. Imene ndi mwambi wokuti ndiwolose ndikakutafune. Imene ndi jaimamenya yakhoswe kuluma ndikumapeperera kuti mwanayo azimvabe kukoma, koma akumupweteka, akumuluma. Awa ni malangizo anga chabe. 2025, kodi AFORD mulipo? Nanga inu a DPP mulipo? Nanga inu a UDF mulipo? Kodi zimene ndikuona inezo ndi zimenenso inu mukuziona? A DPP, UDF, AFORD, aa, kodi Enoch Chihana uliko kumeneko? Nanga Atupele Muluzi ulipo? Nanga Peter Mutharika mulipo? Kaya ukusija kwa nyanjako, zimene ndikuona inezi ndi zimenenso inu mukuona? Dziko la Malawi. Ei, ndikutha kuona kutasankhidwa munthu wa Chisilamu, ndikutha kuona wachisilamuyo atatenga munthu wa Chikhristu kukhala nzache, komanso ndikutha kuona penanso mbali inayo wa Chikhristu akumutenga munthu wa Chisilamu, komanso kumutenga munthu wina wakumpoto kumene kumanyozedwa kukhalanso limodzi. Koma ndizosangalatsa bwanji! Koma ndingothamanga ndikaone kusijako, fache kuno ndikutali, sindikuonesesa bwinobwino. Bon Kalindo, the DC. Komandale wina imfera joka m'manja.